Wel, helo, a chroeso i'n oedfa ni. Heddiw, dyn ni'n edrych ar Genesis 22 gyda'n gilydd ac yn myfyrio ar y stori yma gyda Abraham ac Isaac ym Mhennod 22 o Genesis te. Mae'n stori digon adnabyddus i ni gyd fi'n siŵr, ond nawn ni ddarllen y bennod hyd at adnod 19 gyda'n gilydd mwyn atgoffa ein hunain o'r hyn sydd yn digwydd. Felly Genesis 22, os oes Beibl gyda chi wasgu pause am i ni nôl y Beibl. A dyma ni yr adnodau te. Wedi'r pethau hyn, rhoddodd Duw brawf ar Abraham. Abraham, meddai wrtho, ac atebodd yntai, dyma fi. Yna dywedodd, cymer dy fab, dy unig fab Isaac, sy'n annwyl genet, a dos i wlad Moria, ac offrymau ef yno, yn boeth offrwm ar y mynydd a ddangosaf i ti. Felly cododd Abraham yn fore, cyfrwyodd ei asyn, a chymryd 2 lanc gyda gef, a'i fab Isaac, a holltodd goed i'r poeth offrwm, a chychwynodd i'r lle dywedodd Duw wrtho. Ar y trydydd dydd, cododd Abraham ei olwg, a gwelodd y lle o hirbell. Yna dywedodd Abraham wrth ei lanciau, arhoswch chwi yma gyda'r asyn, mi a finnau a'r bachgen draw ac addoli, ac yna dychwelwn atoch. Cymerodd goed y poeth offrwm a'i gosod ar ei fab Isaac, a chymerodd y tân a'r gyllell yn ei law ei hun. Ac felly, yr eithant ill dau ynghyd. Yna dywedodd Isaac wrth ei dad, Abraham fy nhad, ac atebodd yntai ie fy mab. Ac meddai Isaac, dyma'r tân a'r coed, ond ble y mae oen y poeth offrwm? Dywedodd Abraham, Duw ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm, fy mab. Ac felly eithant ill dau gyda'i gilydd. Wedi iddynt gyrraedd i'r lle roedd Duw wedi dweud wrtho, adeiladodd Abraham allor, trefnodd y coed a rhwymodd ei fab Isaac a'i osod ar yr allor ar ben y coed. Yna ystynnodd Abraham ei law, a chymryd y gyllell i ladd ei fab. Ond galwodd angel yr arglwydd arno o'r nef a dweud, Abraham, Abraham! Dywedodd yntai, dyma fi. A dywedodd, paid ag osod y law ar y bachgen, na gwneud dim iddo, oherwydd gwn yn awr dy fod yn ofni Duw, gan nad oed wedi gwrthod rhoi dy fab, dy unig fab, i mi. Cododd Abraham ei olwg ac edrych, a dyna lle roedd hwrdd y tu ôl iddo wedi ei ddal gerfydd ei gyrn mewn drysni. Aeth Abraham a chymryd yr hwrdd a'i offrymu yn boeth offrwm yn lle ei fab. Ac enwodd Abraham y lle hwnnw, yr arglwydd sy'n darparu. Fel y dywedir hyd heddiw, ar fynydd yr arglwydd, fe ddarperir. Galwodd angel yr arglwydd eilwaith o'r nef ar Abraham, a dweud, tyngais i mi fy hun medd yr arglwydd, oherwydd i ti wneud hyn, heb wrthod dy fab, rhoi dy fab, dy unig fab, bendithiaf di yn fawr, ac amlhau dy ddisgynyddion yn ddirfawr, fel ser y nefoedd, ac fel y tywod ar lan y môr. Bydd dy ddisgynyddion yn meddiannu pyrth ei gelynion, a thrwyddynt bendithu'r holl genhedloedd y ddeiar, am i ti fyddhau i'm llais. Yna dychwelodd Abraham at ei lanciau, ac eithant gyda'i gilydd i Berseba, ac arhosodd Abraham yn Berseba. Amen. Wel, fel yn ni'n dweud, mae'r hanes yn reit adnabyddus i ni nag yw e. Hanes Abraham yn fodlon a berthu ei fab Isaac, ac mwyn deall y cyd-destun neu sut ni wedi cyrraedd fan hyn te, jyst i'n atgoffa ni o'r hyn sydd wedi digwydd, oherwydd falle bod chi'n sylwi'n bod ni wedi neidio chydig ers wythnos diwetha ym Mhennod 15. Wel, yn astudiaeth ni'r wythnos yma, edrychwn ni ar bennod 17 ac Abraham yn cael ei enwedu ar ei hunan mewn gwirionedd, yn arwydd o'r cyfamod yma mae Duw wedi ei wneud gydag e a gyda'i bobl e.
Ac yn yr astudiaeth wythnos yma, mi fyddwn ni'n edrych ar benod 20 o Genesis a dechrau y benod nesaf, penod 21 hefyd, sy'n dangos fod Abraham wedi deall beth oedd yn digwydd. Dwi ddim yn ddweud rhagor neu mae'n difetha yr astudiaeth, ac felly mae Isaac yn cael ei eni. Dyma'r amser iawn mae Duw yn dweud i Isaac gael ei eni. A dyma'r mab, wrth gwrs, y mab sydd wedi cyrraedd Isaac, yr un mae wedi bod yn aros amdano, mab fydd yn etifedd i'r cyfan mae Duw wedi gaddo i Abraham, y disgynydd pwysig mae Abraham wedi bod yn edrych ymlaen yn ysu i'w weld ac i'w gael. Wel, mae hi nawr chydig amser yn ddiweddarach ym mhenod 22. Ac bod ni ddim yn gwybod yn union pryd mae hyn yn digwydd, mae pobl sy'n glot clyfrach na fi yn awgrymu fod Isaac yn tua 20 mlwydd oed erbyn hyn, a fod Abraham felly'n rhyw 120. A mae'n debyg bod yna newid wedi bod yn y teulu. Felly bod chi wedi profi hyn, mae yna shift bach yn digwydd yn y dynamics yn y teulu, lle mae'r mab yn dod yn gryfach na'r tad. Mae'n dod i bob teulu ar rhyw bwynt, rhyw gyfnod yn dod pan mae'r mab nawr yn gryfach na'r tad. Ac felly Isaac sydd yn derbyn y swydd hyfryd yna o gario'r pren i fyny'r mynydd yn ôl adnod 6. Nid bachgen bach yw e nawr, yn bwysig bod ni'n sylweddoli hynny, ond dyn ifanc cryf oedd yn gallu cymryd y baich yna i fynd fyny'r mynydd. Ac mwyn i ni ddeall yr hanes, mae Duw yn rhoi prawf ar Abraham. Prawf yw hwn i gyd. Mae'n dweud hynny, mae Abraham ar brawf yn hyn. A mae Duw eisiau iddo fe fynd lan y mynydd yma ac offrymu ei fab Isaac. Ac wrth iddyn nhw fynd lan, mae Isaac hyd yn oed yn gofyn i'w dad, lle mae'r offrwm? A mae Abraham yn dweud nag yw e, mae Duw yn mynd i ddarparu. Wel, maen nhw'n cyrraedd y fan oedd Duw wedi dangos, neu wedi sôn amdano i Abraham, a mae Abraham yn adeiladu'r allor, yn gosod ac yn rhwymo Isaac ar yr allor, yn barod i'w ladd. Ond, wrth gwrs, mae Duw yn ymyrryd ac yn dweud paid a gosod y law ar y bachgen, na gwneud dim, oherwydd gwn y nawr dy fod yn ofni Duw, gan nad wyt wedi gwrthod rhoi dy fab, dy unig fab i mi. Yna mae Abraham yn edrych lan ac yn gweld hwrdd wedi ei ddarparu gan Dduw i'w offrymu yn lle ei fab, ei unig fab, Isaac. Ac yna mae'n galw'r lle yna mae'r arglwydd yn darparu, neu'r arglwydd sy'n darparu. Yn ar y diwedd, mae Duw yn siarad eildro gydag tre angel ac yn dweud, tygais i fi fy hun medd yr arglwydd oherwydd i ti wneud hyn, heb wrthod rhoi dy fab, dy unig fab, bendithiaf di. A mae'n sôn am sut mae'n mynd i bendithio, a mor fawr fydd y fendith honno, a mi iddo fe ufuddhau i lais yr arglwydd. Nawr, dwi am edrych ar 3 pheth bore yma gyda chi, a dyma'r pwyntiau te. Yn gyntaf, mae Duw yn dduw sydd yn profi. Yn ail, ni'n mynd i edrych ar y stori o safbwynt Isaac, ac yn drydydd, ni'n mynd i weld fod Duw yn darparu. Felly yn gyntaf, mae Duw yn profi, neu mae Duw yn un sydd yn ein rhoi ni ar brawf. Mae yna rai pobl sydd ddim yn licio syniad yma fod Duw yn un sydd yn profi ei bobl. Ydy yn trial ein baglu ni, yw ein trial gwneud i ni syrthio, yw ein chwarae gemau gyda ni falle. Mae'n gwestiwn pwysig i ni ofyn, pam mae Duw yn ein rhoi ni ar brawf? Wel, des i ar draws ateb gan Billy Graham, oedd yn sôn fod 2 reswm dros brawf mae'r arglwydd yn ei roi arno ni. A oedd yn dweud y rheswm cyntaf yw mwyn dangos cyflwr ein calonau ni. A mae'n cyfeirio at Deuteronomium penod 8 adnod 2. A mae'n dweud hyn, cofiwch yr holl ffordd yr arweiniodd yr arglwydd eich Duw chwi yn ystod y 20 mlynedd hyn yn yr anialwch gan eich darostwng a'ch profi mwyn gwybod a oedd eich yn bwriadu cadw ei orchmynion a'i peidio. Ac yn y Saesneg mae'r adnod yna'n dweud in order to know what was in your heart. A felly mae treialon yn ein gorfodi ni mewn ffordd neu'n dangos yr hyn sydd y tu fewn ar y tu fas, yr hyn sydd wir yn ein calonau ni. Ond yr ail reswm yw hyn. Hyd yn oed pan ni'n gweld yr hyn sydd yn ein calon ni, dyw Duw ddim yn bwriadu ein gadael ni yn ein anghrediniaeth, os mae anghrediniaeth mae'n ei weld neu diffyg ffydd.
Mae'n ein profi ni mwyn i ni cael ein puro, mwyn i ni gael ein gwneud yn gyflawn, mwyn ein eiddfedu ni. I ni'n darllen yn Iago, penod 1 eto, adnod 2. Fy nghyfeillion, cyfrifwch chi'n llawenydd pur pam syrthiwch chi amrywiol brofedigaethau gan wybod fod y prawf ar eich ffydd yn magu dyfal barhad, a gadewch chi ddyfal barhad gyflawni ei waith, mwyn i chwi fod yn berffaith neu yn gyflawn, heb fod yn ddiffygiol mewn dim. Ac felly bob tro mae Duw yn ein rhoi ni ar brawf, nid damwain yw e, nid gwastraff yw'r amser yna, ond mae Duw ar waith yn ein adeiladu ni lan i ddod yn debycach i'r arglwydd Iesu, ac i ddod i ddibynnu yn llwyr arno fe, yn hytrach na dibynnu ar ein hunain, neu gwneud yr hyn i ni'n meddwl sydd yn iawn yn ein nerthyn hunain. A dyna'n union i ni'n gweld yn hanes Abraham, ynddo fe? Baich mwyaf Abraham oedd fod eisiau plentyn, bod eisiau etifedd a disgynydd. A mae wedi ceisio cymryd materion i'w ddwylo ei hunan yn y gorffennol. Mae wedi mynd gyda menyw arall ac eisiau cael plentyn rhyw ffordd arall yn meddwl, wel, mae hyn y tu hwnt i allu Duw. Ond beth oedd ei angen arno fe mewn gwirionedd oedd ymddiried yn niw, rhoi ei ffydd yn niw, cael ei brofi dros amser. A oedd e'n mynd i ddibynnu'n llwyr ar yr arglwydd i ddarparu'r hyn oedd Duw wedi addo iddo fe yn y lle cyntaf. A ni'n gweld fod newid wedi digwydd yng nghalon Abraham nawr, oherwydd pan mae'r sefyllfa mae'n codi lle mae Duw yn gofyn iddo fe offrymu yr un sydd bwysicau iddo fe, mae e'n fodlon gwneud hynny. Mae e'n fodlon rhoi Isaac yn aberth i'r arglwydd. Ond y prawf mewn gwirionedd yw hyn, ynddo fe, pwy oedd yn dod gyntaf? Ai Duw, ai addewidion, ai air e, ai gynlluniau fe neu Abraham? A'i nerth ei hunan, oedd e'n mynd i nawr ildio'n llwyr i'r arglwydd, ymddiried fod Duw yn gwneud yr hyn sydd yn dda, yr hyn mae e'n gwybod sydd angen arno fe, neu yw e'n mynd i wneud pethau yn ei nerth ei hunan. A mae'n cael ei osod mewn sefyllfa, a falle'n bod ni'n meddwl, wel, dyna erchill, dyna drian ar Abraham bod e'n gorfod bod mewn sefyllfa amhosib fel hyn, bod einau yn gorfod lladd ei fab a gwrando ar Dduw neu peidio lladd ei fab yn mynd i ffordd ei hunan. Ond nid dyna'r achos, oherwydd chi'n cofio addewidion Duw. Mae Duw wedi gaddo y bydde fe'n gwneud yr holl bethau mae iddo fe. Mae wedi gaddo y bydde fe'n bendithio ac yn rhoi disgynyddion lu iddo fe. A felly Duw ddim yn gorfod ymddiried yn ein erth ei hunan, mae'n gorfod ymddiried yng nghynlluniau ac yn addewidion yr arglwydd. A dyma mae Duw yn ei wneud fan hyn, mae'n gorfodi Abraham i wneud penderfyniad. Duw neu Abraham yn ein erth ei hunan. Ac wrth gwrs, i ni'n gweld, does dim sefyll ar y ffens, does dim iste ar y ffens, mae rhaid iddo fe ddewis. Ond i ni'n gweld fod Abraham wedi gwneud y penderfyniad cywir, mae'n ildio'n llwyr i'r arglwydd. Dyw e ddim yn deall pam, dyw e ddim yn deall beth sy'n digwydd, ond mae'n deall pwy yw Duw. A mae'n ymddiried ym mhwy yw Duw, a mae goblygiadau hynny wedyn, bod e'n dweud, wel, beth bynnag sydd yn digwydd, dwi'n mynd i fod yn ffyddlon i'r arglwydd. Dyna beth yw ffydd, trust go iawn. A dyma mae angel yr arglwydd yn dweud yn adnod 12 am Abraham, oherwydd gwn y nawr dy fod yn ofni Duw, gan nad wyt wedi gwrthod rhoi dy fab, dy unig fab i mi. Chi'n gweld mae'r weithred yma o fod yn ffyddlon i'r arglwydd wedi dangos calon Abraham, wedi dangos ffydd Abraham yn yr arglwydd. Ac oherwydd hynny, mae e'n cael ei wobrwyo, oherwydd hynny mae Duw yn ffyddlon iddo fe wrth gwrs. Wedyn ar prawf te, fod Abraham wedi dangos ei ymddiriedeth neu ei ffydd yn niw, fod e ddim yn deall beth ar y ddaear las oedd yn digwydd, a sut gallai hyn i gyd fod yn dda, sut gallai hyn orffen yn dda iddo fe. Ond oedd Abraham yn gwybod yn dod fod Duw yn holl alluog, fod Duw yn eirwyr, fod Duw yn berffaith. A felly beth bynnag oedd Duw wedi ei addo, oedd e'n gallu cyflawni. A ni'n darllen yn Hebreaid 11, adnod 17 ymlaen. Trwy ffydd pan osodwyd prawf arno, yr offrymodd Abraham Isaac,
Roedd yr hwn oedd wedi croesawu'r addewidion yn barod i offrymu ei unig fab, bod Duw wedi dweud wrtho trwy Isaac y gelwyr dy ddisgynyddion. O blegyd barnodd y gallai Duw ei godi hyd yn oed oddi wrth y meirw, ac oddi wrth y meirw yn wir a siarad yn ffigurol y cafodd ef yn ôl. A felly mae'n dweud fyna, unwaith oedd Duw wedi dedfrydu fel petai Isaac i farwolaeth, oedd e yn siarad yn ffigurol yn farw, ond oedd Duw wedi dod â fe yn ôl yn fyw. Ond oedd e wedi gwneud hynny oherwydd fod yr arglwydd, oherwydd fod e wedi rhoi ei ffydd yn yr arglwydd, wedi ymddiried yn llwyr. Chi'n gweld, oedd e wedi arwain Abraham trwy ffydd, trwy ei brofi fe, i roi ei ffydd, i roi ei dryst yn llwyr ynddo fe. Chi'n gallu gweld y twf y mywyd Abraham? Meddyliwch yn ôl i'r Aifft pan nath e benderfynu dweud fod Sarai yn chwaer iddo fe. Meddyliwch yn ôl i pan nath e a cysgu gyda Hagar yn lle ymddiried yn yw. Wel, nawr i ni'n gweld fod Duw wedi ei brofi fe, wedi ei feithrin ei aeddfedu fe i fod yn un sydd yn ymddiried yn yr arglwydd yn llwyr, hyd yn oed os oedd e'n edrych yn gwbl groes i'r graen iddo fe. A diolch i'r arglwydd fod e ddim yn rhoi lan arno ni, ond fod e'n paratoi ni, fod e'n ein puro ni, fod e'n ein profi ni, mwyn i ni beidio a gwneud yr hyn i ni'n meddwl sydd yn iawn, neu gwneud byw bywyd yn ein erthyn hunain, y ffordd i ni'n dymuno, ond ein bod ni'n dibynnu'n llwyr ar Grist. Tybed beth ych chi'n ei wynebu ar hyn o bryd? Ydych chi yn mynd trwy amser o gael eich profi efallai? Tybed ydy'r arglwydd yn eich herio chi, yn gweithio yno chi? Wel, sylweddolwch a llawenhewch oherwydd mae'r arglwydd ar waith yno chi. Mae'n eich paratoi chi, mae'n eich gwneud chi yn debycach i'r arglwydd Iesu, mae'n eich gwthio chi i roi eich ffydd yn llwyr ynddo fe ac i gyflawni ei bwrpasau fe wrth gwrs wrth wneud hynny. Diolch i'r arglwydd fod yn ein eiddfedu ni, a gweddiwch y bydd e'n rhoi nerth i ni, a mynedd a dyfal barhad, a gras i allu parhau i ymddiried ynddo fe, wrth iddo fe ein profi ni a'n paratoi ni ar gyfer dydd Crist. Felly mae Duw yn dduw sydd yn profi, a diolch iddo fe am hynny. Yn ail te, y stori o safbwynt Isaac. Sa'n gwybod os chi rioed i meddwl am y stori yma o safbwynt Isaac y mab, oherwydd mor aml ni'n clywed am y stori yma fel rhyw stori rhwng Abraham a Duw wrth gwrs, a mae hwnna'n wir i raddau helaeth. Mae yn stori a nhw sydd yn sgwrsio. Ond dwi eisiau pwyntio rhai pethau mas. Erbyn hyn, fel ni'n sôn yn y dechrau, mae Isaac yn fab sydd yn tua 20 mlwydd oed, neu beth bynnag oedd ei oedran oedd e ddim yn blentyn bach bellach. Oedd e'n ddyn ifanc cryf. Oedd e'n ffyddlon, yn amlwg i'w dad, ac oedd e'n deall yn iawn beth yw aberthu, oherwydd mae'n gwybod beth yw'r cynhwysion sydd ei angen mwyn aberthu. Mae'n dod at ei dad ac yn dweud, wel, mae gyda ni'r pren, mae gyda ni'r tân, mae gyda ni'r cyllell, ond ble mae oen y poeth offrwm, mae'n gofyn. Mae'n deall y terminoleg yn iawn. Mae'n gwybod beth sy'n digwydd. A mae Abraham yn dweud wrth gwrs y bydd Duw yn darparu. Ond ar rhyw bwynt, sa'n gwybod pryd yn union, falle pan mae Abraham yn gofyn iddo fe orwedd ar yr allor, mae'n dechrau sylweddoli fod na ddim aberth arall i'w gael, ond mae fe yw'r aberth. A beth sy'n rhyfeddol i fi yw fod Isaac yn fodlon bod yn aberth. Mae yn amlwg gan fod e'n ddyn ifanc cryf erbyn hyn a'i dad yn hun, yn fodlon cael ei rwymo, yn fodlon ymddiried, yn fodlon rhoi ei ffydd yn bersonol yn yr arglwydd. Hynny yw, gall e ddim rhoi ei ffydd yn Abraham, achos os yw Abraham yn ei ladd, gall Abraham ddim i ddod â fe nôl yn fyw. Ond oedd e'n rhoi ei ffydd yn yw, a bydde Duw yn gallu gwneud hynny. Sa'n gwybod amdano chi, ond mae gen i ferch fach sy'n 2 mlwydd oed, a mae trial newid ei chewin hi yn ddigon o her, yn ddigon anodd, mwy neu lai erbyn hyn, yn amhosib. Os nag yw hi moyn neud mae'n anodd iawn.
Wel, dychmygwch te, dyn 120 mlwydd oed yn ceisio dal a ceisio rhwymo dyn ifanc 20 mlwydd oed. Dim chans o gwbl. Ond wrth gwrs, mae rhaid felly fod e'n fodlon cael ei rwymo. Oedd eisiau ac yn fodlon bod yn ifydd ac ymddiried yn yr arglwydd ac hefyd i raddau yn ei dad. Fod nhw'n gwybod beth maen nhw'n ei wneud. Ond mae'n dangos rhywbeth i ni. Nid yn unig fod Abraham wedi ymddiried, ond fod Isaac wedi hefyd. Fod e wedi ymddiried dros y fe'i hunan. Doedd e ddim chwaith yn deall beth oedd yn mynd mlaen, ond mae rhaid fod e'n fodlon ymddiried. A mae dau anogaeth i ni fan hyn. Yn gyntaf, mae rhaid fod Abraham wedi esbonio'r cyfan oedd wedi digwydd rhwng Abraham a Duw i'w fab. Mae rhaid fod e'n deall y cyfan. Mae rhaid fod e'n gwybod am y cyfamodau oedd Duw wedi wneud gyda ge. A mae fe oedd yr un oedd yn mynd i fod yn ddisgynydd. Ac nawr yn ddisgynydd wrth gwrs, ac yr un oedd yn mynd i etifeddu'r cyfan ar ôl Abraham. Mae rhaid fod e wedi dweud hynny wrtho fe, mwyn iddo fe ddeall beth oedd yn digwydd ac ymddiried yn niw. A mae hwnna'n anogaeth i ni wrth gwrs, gyda'n plant ni i rannu'r newyddion da gyda nhw am yr Efengyl, ein bod ni'n gallu bod yn etifeddion yr un a ddewyd ac yn rhan o'r cyfamod newydd yng ngwaed Iesu Grist. Mae eisiau ni ddweud wrthyn nhw, dysgu nhw, dweud mwyn iddyn nhw gael cyfle i gredu dros nhw eu hunan. Ac yn ail wedyn, ni'n gweld fod angen i Isaac gredu dros dy fei hunan. Oedd e ddim yn ddigon i roi ei ffydd yn Abraham, oedd Abraham yn methu wneud dim byd iddo fe, ond oedd Duw yn gallu. A mae'n wers i unrhyw un ohono ni, peina chi'n hun neu'n rhywun ifanc ar hyn o bryd. Os ych chi yn meddwl ein bod ni'n gallu cyrraedd y nefoedd neu bod yn iawn gyda Duw, oherwydd fod i'n rhieni ni'n iawn gyda Duw, oherwydd fod i'n rhieni ni'n ddiwiol, chi wedi camddeall yn llwyr. Mae rhaid ymddiried a chredu drostwch chi eich hunain. Ydych chi eich hun yn adnabod Duw drwy Iesu Grist yn waredwr personol. Felly dyna ni, safbwynt Isaac ac esiampl Isaac i chi a fi. Wel, yn drydydd ac yn ola te, mae Duw yn darparu, a dyma falle'r rhan mwyaf prydferth am y darn yma, am y benod yma mewn gwirionedd. Mae Duw yn dysgu lot i ni yn y darn yma, fel ni wedi gweld yn barod. Mae sawl peth mae e'n ei ddysgu i ni, ond falle dau beth yn bennaf. Yn gyntaf, yr angen i roi ein ffydd yn llwyr yn niw. Beth bynnag yw'r alwad, beth bynnag y gost, sut bynnag mae'n edrych i ni, mae Duw yn mynd i gadw ei air a'n bendithio ni, dim ond i ni roi ein ffydd ynddo fe ac ymddiried yn ei air e. Bydd e'n cadw ei gyfamod. A Duw sy'n darparu bendith i Abraham a'i ddisgynyddion wedyn, ni'n gweld, oherwydd bod e wedi ymddiried. Chi'n cofio'r geiriau? Tynges i mi fy hun, medd yr arglwydd oherwydd i ti wneud hyn, heb wrthod rhoi dy fab, dy unig fab, bendithiaf di yn fawr. A mae'n dweud eto ar ddiwedd adnod 18, a thrwyddynt bendithi'r holl genhedloedd y ddeiar, am i ti i fyddhau i'm llais. Ac wrth gwrs, fel plant Abraham, sef pob un sy'n eiddo Iesu Grist, dyn ni hefyd yn blant i Abraham ac hefyd felly yn ddisgynyddion sy'n rhannu yn yr un addewid, a'r un etifeddiaeth yna, a hyd yn oed Abraham ac Isaac. Ond yr ail beth i ni'n ei ddysgu yw fod Duw yn darparu te. Nid yn unig darparu dyfodol a darparu bendithion a pob math o bendithion hefyd, ond darparu ffordd i gymodi pobl gyda Duw ei hun. A mae hwn mor bwysig. Chi'n cofio pam eithon nhw lan y mynydd yn y lle cyntaf? Mwyn aberthu Isaac fel poeth offrwm. Nawr yn dechnegol, oedd unrhyw offrwm oedd yn cael i'w wneud wedi losgu ar allor yn boeth offrwm, yn Saesneg burnt offering. Ond os byddwn ni'n sôn yn benodol am bwrpas poeth offrwm, oedd poeth offrwm yn golygu llosgi anifail neu difa anifail yn llwyr, heblaw am y croen, mwyn dangos fod rhaid offrymu bywyd a tywallt gwaed mwyn gwneud ein hunain yn iawn gyda Duw, mwyn cymodi Duw y dyn gyda Duw a delio gyda'n pechod ni. Ac os chi eisiau darllen mwy am hwnna, bach o waith cartre, chi'n bod ni'n wyliau ysgol i chi blant, darllenwch Leviticus 1
a 6 sydd yn sôn am beth yw poeth offrwm. A be mae'n dangos i ni ac yn dysgu ni yw, oedd angen tywallt gwaed. Oedd angen sylweddoli fod cosb, sef marwolaeth, fod rhaid rhoi bywyd oherwydd ein pechod ni. Mae pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth. A mae Duw yn dangos hynny i ni. A be mae'n dangos fan hyn yw fod Abraham ac Isaac ddim yn heiddi cael byw ym mhresenoldeb Duw, fod angen talu pris mwyn cael dod i'w bresenoldeb a'i addoli fe, fod angen poeth offrwm arnyn nhw, fod angen aberth, a fod Isaac yn heiddi marw yn yr ystyr hynny, fod e ddim yn heiddi cael byw bywyd a cael etifeddiaeth a bod yn ddisgynydd a cael yr holl fendithion yma. Drwy natur, i ni ddim yn heiddi y dyfodol mae Duw yn ei gynnig i ni. I ni ddim yn heiddi y bendithion mae Duw yn ei gynnig i ni. Ond mae e'n trefnu ffordd. A dyna beth mae'n ei olygu fan hyn yw fod Duw yn darparu i ni ddod yn lle Isaac. Mae Isaac yn cael byw oherwydd fod na un arall wedi marw yn ei lefe. A ni'n gweld fod Duw yn yr hanes te yn darparu hwrdd neu dafad yn lle Isaac mwyn cael ei offrymu. A nid fod y ddafad honno yn gallu delio gyda phechod Abraham ac Isaac wrth gwrs, ond mae hwn yn gysgod i ni ac yn rhyw fath o rhagddweud beth fydd yn digwydd. Mae'n dangos i ni'r efengyl. I ni'n gweld cynllun Duw i achub. Sut mae modd i rywun fel Abraham ac Isaac ddod yn rhan o deulu Duw ac yn derbyn yr holl fendithion yma, oherwydd fod Duw wedi darparu i ni fynd yn eu lle nhw. Dyw ddim yn gallu taflu eu pechod nhw neu cuddio eu pechod nhw o dan y carpet fel petai. Mae rhaid delio gyda phechod, delio go iawn gydag rhaid talu'r pris. Ac wrth gwrs mae'r hwrdd yn dod ac yn gwneud hynny yn lle Isaac ar y pryd yma. A mae Duw mae Abraham yn addoli Duw ac yn dweud ac yn atgoffa ni fod Duw wedi darparu ar y mynydd yma. A mae'n dweud dau beth bendigedig. Yn gyntaf yn adnod 8 fi'n credu yw e. Duw ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm fy mab wrth ei fab. Pan mae Isaac yn gofyn iddo fe, le mae oen y poeth offrwm? Mae'n dweud Duw ei hun fydd yn darparu yr oen hwnnw. A mor wir yw hynny wrth gwrs fod Duw ei hun wedi rhoi ei unig fab wedi darparu yr oen fydd yn cymodi Duw a dyn. Wedi mynd i'r lladdfa yn ein lle ni, wedi cael ei aberthu ein mwyn ni, dros ein pechodau ni. Ac yna mae'n dweud rhywbeth arall sydd yn ein pwyntio ni ymlaen at Iesu, yn y bennod yma. Ac enwodd Abraham y lle hwnnw, yr arglwydd sy'n darparu. Fel y dywedir hyd heddiw, ar fynydd yr arglwydd fedd ar peryr. Yn Saesneg mae'n fwy clir, fi'n credu, mae'n dweud, it will be provided. On this mountain it will be provided. Chi'n meddwl dyna beth odi ddweud, y bydd yn cael ei ddarparu. Mae wedi cael ei ddarparu'n barod, mae'r hwrdd yna. Felly pan bod e'n dweud ar fynydd yr arglwydd, y bydd yn cael ei ddarparu. Wel, wrth gwrs, oherwydd ei fod e'n cyfeirio ni ymlaen at y dydd, wel, ni'n edrych yn ôl nawr, ond oedd Abraham wrth gwrs yn edrych ymlaen at y dydd, oedd yr arglwydd yn mynd i ddarparu yr oen, difau, i farw yn ein lle ni, i'n cymodi ni gyda Duw. A felly ni'n gallu edrych yn ôl at y diwrnod hwnnw a gweld fod yr arglwydd wedi mynd i ben y mynydd, yr arglwydd Iesu ei hun, wedi cario ei bren ei hun i fyny'r mynydd, yn debyg iawn i Isaac yn ddiddorol, mwyn yn ffyddlon ac yn fodlon, nid bod wedi cael ei orfodi, ond fod o'i wirfodd fel Isaac wedi mynd i fyny'r mynydd i gael ei aberthu ein mwyn ni, yn ein lle ni. A mae'n ddiddorol y fyna, mae lot o bethau yn debyg am Isaac a Iesu. Oedd tad y ddau yn ei caru nhw'n fawr iawn. Oedd y ddau wedi rhoi ei hunain o'i gwirfodd, oedd y ddau'n unig fab. Oedd y ddau wedi, fel ni'n dweud, cario'r pren i fyny y mynydd. Ond y prif wahaniaeth rhwng y ddau
yw fod Isaac wedi cael ei achub am fod Iesu wedi mynd i'r pren yn ei le fe, a'i fod e'n gwbl ddieog, ei fod e'n gwbl lan, yn gwbl berffaith, ac am ei fod wedi cael ei giro trwy ei glwyfau y cawson ni iachad. Wel, ydych chi wedi credu te? Ydych chi wedi derbyn y cyfnewid mawr, y Great Exchange yma? Ydych chi wedi dod i gredu a rhoi eich bywyd a gweld sut mae'r arglwydd yn darparu, wedi darparu'r arglwydd Iesu i fynd yn ein lle ni, mwyn i ni gael ei adnabod a'r gogoniant i'w enw. Amen. Wel, mynd i wneud rhywbeth chydig bach yn wahanol heddi. Bydd rhai pwyntiau gweddi yn dod lan ar eich sgrin chi, ac sylwys i ar rhywbeth oedd eglwys arall yn wneud ychydig wythnosau yn ôl, ac yn meddwl bydde fe'n dda i ni allu treulio amser gytre nawr, p'un ar ben eich hunan neu fel teuluoedd, yn gweddio, yn cymryd rhan yn y gweddio yma, ac yn cymryd yr amser i dreulio amser gyda'r gilydd i droi at yr arglwydd mewn gweddi. Felly newn ni weddio gyda'n gilydd wrth i ni edrych ar y pwyntiau gweddi yma ar y sgrin. Wel, diolch i chi am ymuno gyda ni eto. Ni'n ddiolchgar am eich cwmni chi. Ni'n gweddio bendith yr arglwydd arnoch chi. Os allwn ni fod o help i chi, plis rhowch wybod. Ond ni'n mynd i orffen trwy ganu gyda'n gilydd emyn hyfryd sydd yn eto yn ei atgoffa ni am yr oen difau a eithi'r lladdfa yn ein lle.